Merhaba arkadaşlar, Survivor Surf oynamaya hoş geldiniz. Şimdi ben kardeşimin kanalından size bu videoyu göndereceğim. Şimdi başlıyoruz. Biraz yorucu bir yolculuk olacak. Şu an gerçekten çok iyi gidiyorum. Evet. Survivor Surf'ı gerçekten çok seviyorum. Sizin de sevmenizi istiyorum. O yüzden yüksek koymak istemiştim. Kardeşime söyledim bu olayı. Çünkü gerçekten kafa dağılımı yapıyor. O yüzden sevdiğimi size söylüyorum. Kendi tanıtmayı unutmuştum. Ben Tuana. Batu'nun yine ablasıyım. Batu'yu tanıyorsunuzdur. Birkaç video koymuştu. O da yeni YouTuber sayılır. Kafa Topu, Minecraft gibi videolar çekmişti. Genellikle oyun videoları çekti zaten. Şimdi yanıyordum neredeyse. Devam edelim sorular oynamaya. İşte buralar çok zor oluyor. Çünkü her yeri kaplıyorlar. Ben burayı çok seviyorum işte. Bu arada ben ablamın yanındayım. Evet, şu an beni izliyor kardeşim. O da benim bu oyunda gerçekten çok iyi olduğunu söylüyor. Değil mi Batu? Evet, çok iyi oynuyorsunuz. Rekor kırmıştı bir kez. Evet. Ama yendim, nazar değdirdim bana Batu. Evet. Şimdi size adamlarımı topuna girelim. Şimdi bir home'a girelim. Bir dakika. Kendisine bakalım. Hangi adamlarınız var? Batu, seni tanıt istersen. Göstereyim. Yutani var. Yok. Yani hayır, adamları tanıtıyorum şu an Batu. Spike var. Fresh var. Tricky var. Dark Outfit var. Pia var. Fiz var. King var. Lucy var. Pekbus var. Blue var. Tasha var. Friends, Brody gibi adamlar var. Şimdi aletlere bakalım isterseniz. Yeni karakterler çıktı Survivor'da arkadaşlar. Tabi bunları almanız gerçekten çok havalı oluyor. Özelleşiyor. Gerçekten çok hızlı geçiyor. O yüzden yeniliyorsunuz bu oyunda da. Kaykay alalım isterseniz ama paramız alalım. Bir 10 tane alalım. Evet. Evet, şu an 17 tane aldık. Shop'a girelim. Shop'ta neler varmış bakalım. Ama paramız kutu alalım. 5 TL var. Bakalım ne çıkıyor. Ne oldu? Reklamlar çekince aramızı bozuyor. Evet, reklam bitti şu an. Hemen reklamdan çıktık. En son bunu almıştık. Double price. Teşekkür ettik. Survivor Surf'e menüye gidelim. Bir kere daha oynayalım isterseniz Survivor Surf'umuzu. Ee, 20 tanesi üstte gördüğünüz çiçeğe benzer cismi almamız gerekiyor. Şimdi I harfini alıyoruz. Biki tamamlayacağız. Şey alamadım.
büyük demek arkadaşlar. Bunu da size söylemiş oldum. Şu an 69 TL'm var. 70 oldu. Aslında Survivor Surf'ın küçük hileleri de var. Yani öyle hile dedim yine level atlama gibi değil benim hilelerim. Hareketler yaparak geçmek. Az önce yaptığım gibi. Yani bir tanesini söyleyeyim. Mesela 3 tane tren var. Birisinin üstünden en sondakine geçince bir şey oluyor. Hile gibi bir şey oluyor. Evet kardeşim doğru söyledi. Zaten kardeşimle ben yeni YouTuber olduk. O yüzden bugün olduk hatta. Biraz heyecanlıyız ikimiz de. Ben hep olmak istiyordum. Demek ki bugüne rastladım. Ve toplam 6 tane şeyimiz var. Çektiğimiz şey. Tabii benim de çektiklerim var bakın. Evet. Yanıyorduk. Oo. Batu. Evet bakın paramıza. Paramız bayağı fazla oldu. Evet. Skoru gösterdiler. Şimdi bestleri göstereyim. Egemen, Merve, Elif, Ahmet ve Fatih var şu an. Şunun da Nesin, Bünyamin, Fatma herhalde orası. Nuru, Murat, Berat, Nusret, Arda, Sahra, Pelinsu, Aylin, Mert ve ben varım. Baran Can var. Nesin ve Recep Enise var. Evet arkadaşlar Batu ve benim kanalıma lütfen abone olmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Görüşürüz.